Tikikkakku piialerpara. Paarnaqutit tuperfigisimasama ataanni inuup saanikui issumit puttussuusimasut nassaaraakka. Inuk pallungalluni toqusimavoq. Inaanit nikisinnagu ilerfiorpara. Ippassaq unnukkut erseruttulersunga iserfigalunga unnuaq tamaat oqaluttuullunga pigisaminillu tunillunga ilalersorsimavaanga qujanaqisumik. Uangami qanoq iliorfigissavara. Iluatinnarluinnartunik oqaluttuussimavaanga. Alersikka arlaattassamaatikka isigaasa killingannut ilivakka matoorullugillu, taqussamalu sinneri niaquata killinganut matooruppakka. Ilerfiara inerakku niaquata killinganut ingippunga. Silarsuaq alianaalleruttortoq tassani issiajualerpunga. Eqqarsaatit ajunngitsut inuup nalusaraluama inequmilli ateqarnerartup ilerfanut ingerlateqqippakka. Issiajualerpunga. Uummartissinnaagaluarukkutoq. Uppernermilli taama angitigisumik pigisaqanngilanga. Taava tassanngaannaq eqqissinerup pilluaammernangaartup tamarma aqqusaarpaanga. Nikuinnanga ilerfiara qujaniummik naggasiutaasumik tunivara seeqqorlunga. Ajukkukkunnaarlunga niaquata nalaa assannik illuttut patillugu. Umiarara singikkakku pisattakka pisakkalu ikeriarlugit eqqissilluinnarlunga angerlamut aallarpunga. Naak sinissimanngikkaluarlunga oqilluinnartutut qasuerluinnarsimasutullu misigaanga. Ilerfiorsimavara paarnaqutit matorisai innarlernaveersaaqqissaarlugit sapinngisamik malunnanngitsumik. Siunissaq tamarmi soorlu aarlerinartueruttoq. Kaasarfinniippoq amimininnguaq unnuaq pulaartinnguama tunniussaa. Taannalu annerusumik paasisaqarfigerusukkukku atuaannarsinnaavat allami allaaserisara ima qulequtalik Arnuaq. Pisimasup taassuma kingorna ukiut pingasut qaangiupput. Illoqarfik suliffigalugu nuannarilersimasara qimattussanngorpara illoqarfimmut allamut nooqqusaagama. Aggustip ulluisa aqqarnanni umiarsuarmut ilaalluta aallartussaagatta nuliara nukappiaraatinnguagullu marluk ilagalugit siunissaq nalunartulik ornittussanngoratsigu umiaaraq angallatitut nuannarilersimasara naggataamik aallaruppara qimattussaagakku ornitassannilu angallatissaqarnanga. Illoqarfik ningorluareerlugu ukiakkut aqisserniarfigisartakkama ilaat tikikkakku umiaaraq amoriarlugu qoorortuaraq tigoriarlugu alianaarsaarniaannarlunga pisorujoorlunga timmut aallarpunga tassanilumiuna naammattooriga. Timmut ingerlammersutsiaannarlunga takulerpara inuk ujarassuup killingani saqqumilluinnartumi qaarsumi manissumi issiasoq. Tulaffigisara angallavigineqanngitsoq nalunnginnakku naapiligara pissangallunga ornilerpara. Tikinnissaa qilanaarinermit kiisa arpaasaannalerpunga. Tikilerpara qungujulalluinnaqaaq. Tassa taannarpiaq ukiut pingasut matuma siornatigut Kangerluarsummi tupinni pulaartigisimasara. Qungujulasoq tikilivikkakku aalajangerpunga tikikkukku qujaniarfigalugu eqinniarlugu. Tassalu assakka illuttut tungaanut isatsinnialerlugit suunersumut nalusannut akimmippunga ingerlaqqinneq sapilerlunga tikilluinnaleraluarlugu. Qungujulalluni oqarfigaanga: Tassunga inginniarit. Peqqussutaa malillugu ingittungalu oqarfigaanga: Ersineruna ajorpit? Takugamma ersissasoriniarlutit ornipparma. Qanormi aamma ersigissavakkit? Ukiut pingasut matuma siornatigut ersileruttortunga tupinni pulaarlutit ersiunnaarsikkamma qanoq aamma ersigissavakkit? Saninnut inginniarit, qujallunga assakkut eqinniarpakkit, oqaluttuatit tamaasa eqqaamavakka. Akivaanga tamanna ajornarpoq. Taamaasioraluaruma ingumissaanga saanikuinnanngorlunga. Aamma uanga attorusukkaluarpakkit attorsinnaanngilakkilli. Tungaanut nikueriaraluarpunga ajornaqaarli. Oqareerpunga ajornaqaaq attorsinnaanngilarma, tassani issianerit naammagiinnarniaruk, oqaloqatigiikkutta ajunngilaq. Naggataamik. Sooq naggataamik? Sooq takusartuarsinnaanngilagut? Oqarfigaara. Suut tamarmik killissaqarput. Inuuneq aamma taamaappoq. Qujaannarniarit uannit sivisunerujussuarmik inuussagavit nuannaarutissarpassuaqarlutit. Tassa naggataamik inuttut isigaarma tamatumali kingorna anersaama najussavaatit tunniussara pigitillugu. Allamik piumasaqarnak tamanna naammaginiaruk. Oqaqqinnanga maleruutiinnarpunga isigiinnalerlugulu. Atisani taakkorpiaat atorpai taamani pulaaraminga atukkani. Isiginiarinni kamillarpoq. Atorpaalu alersit arlaatakka taamani ilerfiorakku matoorussakka. Oqarpoq: Ilisaraagit? Suu, ilisaraakka. Qujanarmi ajorinagit atoritit. Iluarilluinnarpakka, isigaarsissaarpunga. Taakkuuku taqussavillu sinneri nerisakka qujassutiginiarlugit ornikkikkit. Aammami allanik oqaasissaqarama. Aappannguara qunguilalluni oqarpoq: Taavalu tassani akinnguanni issialluni siunissannik oqaluttuuppaanga assut tupigusutsillunga. Siulittuutai manna tikillugu tupinnaannartumik eqquuttarsimapput, pisariaqanngilarli maani allaaserissallugit. Qanittunnguuvoq attorneq ajornalaaginnarluni sammilluinnarpaangalu. Oqalunnerani tusarnaarluaannarpunga kipitinngilluinnarlugu. Akuttunngitsunik qiimmallaattutut illuni qungujuttarpoq. Taavali ukiut inuuffigisassakka taammagit oqarfigaara: Ukiut taasatit angunavianngilakka imminut qajassuutinngivillunga suligama. Takoreerparma qanoq angalaleritutigisunga. Taasatit angunavianngilakka. Oqarfigisama toqqarlunga qiviarpaanga. Qungujulpoq oqarlunilu: Upperiinnarniannga, allamik ilanngilaa. Naapisimaarnerput pissanganarlunilu nuanningaarmat nalunaaqutarluunniit eqqaanngilara. Aappara oqariataarpoq: Tassa angerlartariaqalerputit. Oqaasissakka tamaasa oqaatigereerpakka. Naggataamik inuttut isigaarma anersaamali najortuassavaatit. Soormi oqariaraluarpunga. Uisoornerinnammik aappara tammarpoq. Akornutissaqanngivissumik nikueriataarpunga akimmisimaffiga malunnarunnaarmat. Qaarsoq aatsaannguummat issiavigisaa tikikkaluarpara eqqaralu tamarmi ersiinnartoq qineraluarlugu takussaasoqanngivipporli. Inuk allaagaluaruma inuuneq taama ittunik naapitaqarfiusoq atorlugu anersaakkut pisoorsuussagaluarpunga. Anersaakkut pisoorsuuffissaraluara uanga nammineq aserorterpara qajassuutinngivillunga unnuarsuarmut sulisarnikkut soorunalumi qasoruloortarnertigut. Tupigineqarsinnaanngilarli inuunerma ingerlanerani siulitsinnut ataqqinninnera anneruleriartuinnarlunilu nakussatsikkiartuaaginnarsimammat aammalu tupigineqassanngilaq misigisat tamakku uanga kisima piginagit kalaaleqatinnut oqaluttuarisinnaasimagakkit unnuk taanna inna pulaartinnguama piumasaa malillugu. Soorunami aamma allanik misigisarpassuaqartarpunga, allaaserinagit uanga nammineq pigiinnarusutannik. Eqqissiallaqaanga suli pisinnaalaartillunga allaaserisaq una naammassisinnaagakku. Qutsavigaakka inuppassuit atuakkiannik raatiukkut aallakaatittakkannik nuannaarutiginnillutik uannut saaffiginnittarsimasut, qujanniulli annerpaaq ingerlateqqippara qangarsuanngortoq tupinni unnuami pulaartinnguannut 1950-imilu naggataamik naapisimaagannguannut. Siulima ilaannut inuusuttunnguamut anersaakkut uannut pisuunngortitsisumut. Immikkoortoq alla tikippara taannalu qulequtaqarpoq Ikinngutip pillataartarneri. Taannaqa illartikkumavaanga, sunaaffami illartinniaraminga. Telefoni sianermat tiguara. Aluu Ikinngut, qujanaq ippassaq, taama oqarlunilu iggiingasumik quersorpaluppoq nangillunilu: Aa, nuarujukasilluunniit nunguttussaanngitsoq. Immiaaraaguniaasiit nungoreersimassagaluarpoq. Quersorpaloqqippoq. Ikinngut, tusaasinnaagunarparma inuummarippallaanngitsunga. Ilami aamma immaqa pujortannguakkulunnermik. Ikinngut, ataasinnguateqaruit aggilaarit uanga inikassannut. Ippassaq oqaluasaakka nangissavakka ataasinnguamik pissaqartikkumma. Quersorpaloriarlunilu nangippoq: Marlunnguanilluunniit. Aa, suliassaqaqaanga, ulapeqaanga, aggersinnaanngilanga. Ippassaq pisavut naammaqaat, ulloq alla ulapikkunnaamiguma ornikkumaarpagit. Telefoni tut, tut, tut. Oorimik ikisisimagami Ikinngut oqaloqqilerpoq: Automatiminngaanniit-una sianertunga, ilaluunniimmi Ikinngut taamaalerami. Kiisa oqaaserluunniit automat ilikkarpaa. Iggiingasumik illarpaluppoq. Taavali nangippoq: Qularinngereerpara taama akissasutit. Ulapeqaanga, aggersinnaanngilanga. Inuuvutimmi ulapittuaannartoq tamanna nalunngilara. Taamaammanuna ataqqigikkit aamma pinngitsaalinianngivippagit. Quersoriarluni nangippoq: Tassa aggilaarsinnaanngivippit? Tassaana ullaarli iterama eqqarsartunga ippassaq naapisimaarnerput nuannaralugu sakimmeringaarakku isummakkut aaliangerlunga inummut kimulluunniit eqqartorsimanngisaannakkakka ilinnut eqqartortariaqarlugit misigisimagama inuunikassaga qameqqajaalersoq. Ila ilinnut eqqartuerusukkaluaqigama. Telefoni tut, tut, tut. Oorimik ikisisimagami Ikinngut nangippoq: Unakassalluunniit nerrersoqaaq. Iggiingasumik illariarpallappoq. 25 ooriutinnguara kingulleq Iivaa. Soorlumiaasiit qaalissasoq. Ikinngut, aggissavit, aggissanngilatilluunniit? Itigartinniarlugu aaliangerivissimallunga misigaanga oqareerlunga: Ajunngilaq, aggissuunga, suliassat kingorna inerumaarput. Qujanassusia, utaqqissavakkit, neriuppunga uteriisernera kamaatigissanngikkit, Ikinngut akivoq. Kisiannili sivikitsuinnarmik akivara. Ajunngilarmi, kiinarsigukkit naammagissavara, ataasinnguamillu nassaakkumma, marlunnguanilluunniit. Tassa utaqqissavakkit, ilivara. Tut, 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 taava telefoni nipangerpoq. Isaasalerlugu sivikitsuinnarmik aggerumanera ima kinguneqarpoq: Unnukkut nalunaaqutaq 7:30-nut qiteqquttoq Ikinngut ornikkakku, ullaakkut nalunaaqutaq 7-nut qiteqquttoq aatsaat angerlarpunga pulaagara nuannariliinnarlugu. Immiaaqqat 8 nassarpakka, tassalu taakku Ikinngutillu immiaaraatai marluk nalunaaquttap akunnerini 11-inni samminitsinni imersimavagut, samminitsinni isumaga malillugu tamatsinnut pissarsinartumi. Matua tikippara inaa qaammarissoq, mappiuppaanga qaqortumik ilullilerluni qilerniusalerlunilu qernertunik kusanartunik qarleqarluni. Ataqqinartumik pulaartoqassagama soorunami assuataarpunga. Taama oqarlunilu assammippaanga: Tikilluangaarit, Ikinngut. Qujanaq, kisianni 10 tungaannaannut piffissaqarpunga, suliassarsuarnik akivara. Okay, ilami Ikinngut kiisaluunniit tuluttut oqaluttalerpoq. Iserluarit. Qujanaq. Ikinngutip inaa anginngilaq, kisianni kisimiittumut inigissallugu naammappoq. Soorlu Ikinngut taama oqartartoq tamannalu ilumoorpoq. Ininnguaq alianaalluinnarpoq pisataalu torilluinnarlutik. Ikinngutip peqqissaartuuneranut paarsillaqqinneranullu takussutissaalluartut. Maanga ingittukkuluunniarit, taama oqarlunilu issiavik ornavaffilik kusanartoq tikkuarpaa nerriveeqqap sanianiittoq. Ingittungalu issiaviup taassuma assinganut nerriveeqqap illuatungaaniittumut ingippoq oqaatsini illugalugu: Akimut isigilluarniarakkit, uunga ingippunga. Anitinnak aamma suunngikkaluartumik tamussiussassaqarpugut. Oqaatsini suli ilaniarunarai kipitippara. Ikinngut, sooq taamak aamma taamaasiussavit? Nerikutsooriarlunga aggerpunga. Soqutaanngilaq, unnuk sivisussaqaaq, piumallerutta tamussilaarumaarpugut. Taama oqarlunilu nikuikkami igaffimminut anillappoq. Igap qalaarpalua tusaavara, iserpoq uissuummissutigisannik Tuborgit marluk nassarlugit. Qaaqqusisup pisuarsui avikkallartigik. Immiartorfinnut kuiseriarluta skålerpugut, imertarfini ilillugulu Ikinngut pilerpoq: Oqaravit tuaviorlutit oqaluttuukkumareerakkit oqaluttuutissavakkit. Kisianni oqaluttuassakka aallartitsinnagit anikkusutakka anillakka. Ikinngunaa, sulivallaaqaatit. Taamannaannaq sulissaguit imminut aserorluinnartussaavutit. Tusaamavakkit, inuilluunniimmi tusagartoqaat, allaat illussinni nerisassiortartutit, nerisassanik atortussassinnillu nammineq pisiniartartutit, takusarpakkimmi kalaaliminerniarfimmi pisisartutit, allaffiit ullaassamut ikumasoq takusarpara. Ikinngut, tamakku eqqartussagukkit aniinnassaanga, kipitillugu oqarfigaara nikuillungalu. Naagga, aninngikkallaat, tamakku eqqartornianngilakka. Oqarfigiinnarniarikkinuna, imminut qajassuutilaarniarit, inuup kialuunniit sulineq taama atsigisoq attassinnaanngilaa. Ullut ilaanni niaqulaartunngunngikkuit aanaartuulissaatit iluatsinnersoruttorlutit. Nikueqqippunga oqarfigalugulu: Ikinngut, oqareerpunga, tamakku eqqartussagukkit aniinnassaanga. Naagga, tassa tamakku eqqartorunnaarpakka, isumagaana tusartiinnariga, mianersorniarit iluatsinnersoruttorputit. Ikinngunaa eqqortumik oqarfigilakkit aat aamma uanga isumaga anissinnaasoralugu. Ikinngut sikaritsimik millussillunilu niaquinnarminik angerpoq. Oqaatsitit ilumoorput, nalunngilakka. Utoqqarsuanngornissara kissaatiginngivippara. Kissaatigisara tassaavoq ulloq sulisinnaajunnaarfiga nallerpat toqussasunga sulisinnaajunnaarlunga inuunissara kissaatiginnginnakku. Paasivakkit, Ikinngut nivikitsunnguamik akivoq. Taava nikueriataarpoq oqarlunilu: Kaffiliutissara ikkukkiartulaarallarlara. Nangarpara oqarfigalugulu: Ikinngut, sussa tamakkulersornak, nalunngilat tuaviortunga. Oqaluttuassatit piinnavillugit aggerpunga, nerisassanik kaffimilluunniit eqqarsaateqarnanga. Aaku najugassavut, naammaqaat allanik ilanagit. Aa, sivitsorsaataanavianngilaq, igaq qalariissammat uunnaavik kaffiliutissara ikkukkiartulaarallarlara, aatsaat imaasivoq. Taama oqarlunilu igaffimmut anillappoq. Igaq qamippallariarlugu imermik kuutsitserpaluttoq tusaavara. Kingunitsianngualu iserpoq: Tassa isumakuluutaarulluta sammisinnaanngorpugut. Uunnaavik qalaleruni siggarumaarpoq. Siggartaatikasiga ikkutereerpara. Ikinngut ingikkami skåleriarlunga pilerpoq: Tassa qannakassik siggarsiisaa torrutiinneqaara. Qangatsiaq nuliannguara inuugallarmat. Taama oqarlunilu Ikinngut unitsiarallarpoq tupittuussilluni. Nakappoq isai imerlaarsilerput, erngerlunili assamminik qullingiarpoq nipinilu sajutsillugu oqarluni: Utoqqatserpunga, taama pinianngikkaluarpunga. Asasimaqigakku taassooraangakku allatut ajornartarami. Ukiut arfineq-pingasut qaangiukkaluartut qaangerneq saperunarakku. Nipangerallarpugut. Sikaratsini nungulersoq milluariarlugu arsakoorfimmut qamillugulu nangippoq: Tassa taamani umiaasannguaqaratta. Juuliulermat eqalunniartarfitsinnut aallarpugut ipuinnannguamingaasiit. Naamik, 80-inik aquuteralappoq. Ikinngut illariarpoq: Aappannguara pisariaqalivitsinnagu. Aappannguara pisariaqalivitsinnagu iputsinneq ajorakku taliagujuleriarama pilerpara: Alianaatsorsuuvoq, ornigarput unnugu angujumaarparput, maanga tulalluta tiilioqqaarallarta. Aatsaalliaa taama nangartuinngippoq. Ipukatakkunaqaatit, qaatulanniarta, pilerpaanga. Tulakkatta umiaasannguarput pitoriarlugu qisuttapallakkatta aappannguara killulioriarluni qangaliaasiit putsereerpoq. Mannalumi alianaak. Tassani killingani issiatsiaraluarlungalu pilerpara: Immaqa uffa kuannerit suli quaraavallalinngitsut qalatsiisaa kuannersariapallattuuguma. Suliluunniit oqanngitsoq timmiarsiutiga tiguigalu pilerpaanga: Ajunngilarmi, muluallaarniaqinak. Mulunavianngilanga, pikaneralaakasik naasarput. Tuaviussaanga. Taama oqarlungalu tassatimmut aallarpunga. Massakkuugaluarpat aappannguara immaqa oqarfigeqqaassagaluarlugu: Bye bye. Ikinngut illariarpoq oqarlunilu: Sumiimmakku aamma oqaatsit tamakku atulikkagut? Majuapallakkama kuannerit tikikkakkit taannaqami nutsuilerpunga. Tassani nutsuileruttorlunga qulinnguannit aqissinnguaq qarloriarpallappoq. Timmiarsiuteqarama iluatigitsaappara, taamanimi piniaqqusaajunnaartanngikkallarmata qummullu qinilerlunga. Tappikannga qulinnguannit qarloriarpallattaraaq uangalu takussanagu. Ila qanippaluppallaaqimmat isikassaakka tagiartoraluaraangakkit naamik takugaluassanngilara. Qarlorfiata missaanut pigama uninniariartunga qulinnguannit qarloriarpallappoq. Qattuniusannguaq qarlorpaluffia qaqillugu qineraluarama takunnginnakku ilaginnaannariarlugu kuannersarfiga aterfigiinnarpara kuannersaqqilerlungalu. Aatsaat nutsuileraluartunga tamatumuuna kangiatunginnguannit qulinnit pinnani aqissinnguaq taanna qarloriarpallappoq qanippalungaarami soorlu uaneralaannguaq. Ilaginnarlugu nutsueqqileraluarlunga nipittoriaannarluni qarlorpalungaalerami. Tamatumuuna aq, aq, aq kisiat nipigilerlugu. Pasitsaappara piaranngui immaqa suli mikisut eqqaasiuleriarakkit taamaasiortoq. Taamami pisarmata. Immaqa piaqqerisunnguaq akornusersorniannginnakku kuannersaakka allunaasannguamik nassataannik qileriarlugit ammut aallartungalu nippakkaluttuinnarluni qarlulerpoq. Soqutiginngilara kiisa tassa tununnguannut perpallappoq nipittoraluttuinnarluni. Ajornaqimmat tunummut qiviarpara sumilli takusaqarnanga. Ammut aallartungalu suli nipittoriaannarluni tununni qarlorpalulerpoq. Taamaasisorlu misigilerpunga ersiummerlunga tassalu malugalugit tulliikka qummut noqippalulersut. Ammut arpaannaq aanalu tununnguanni aqisserpaluk nipittoriartuaarluni. Qangami qujanaallak aappannguara qalareersimalluni killuummi qulinnguanni nikorfasoq nuigakku. Takanunga arpaannaq tikinngikkiniluunniit pilerpaanga: Suuit? Sanianut pillungalu pilerpara: Aqissikasik nipangerneq ajulermat atiinnarpunga. Taama oqarlungalu aatsaat malugilerpara kiinara kiammik kuuttuinnaasoq aammami arpaqigama. Tassani anersaartukutsoorsinnarlunga ingittungalu aappannguarma tiimik kuisivaanga aammalu sukkunik nagguteeqqanillu tunillunga. Aatsaat najoqqaaleraluarluta kingullermik taanna aqissikasik qulinnguatsinniit aamma qarlulerpoq. Qarlornera sukkatsikkaluttuinnarmat qulinnguatsinnilu innaarsukasik akisuasalermat tiituara nungunnaguluunniit aappannguara pilerpara: Avalaannarniarta. Aatsaarli aasiit nangartunngippaanga. Imaasiallakkatta avalarikatappugut. Sissaq qimalaarippullu tappika killuutta qulinnguanit nippakkami. Tamatumuuna aqisserpalukkunnaarluni iluaalliortutullusooq ai, ai, ai kisiat nipigilerlugu. Tamaviaarlunga ipullunga tulaffikorput taanna sapinngisannik qimatserniarlugu. Avalangaatsiarlutalu aappannguarma pilerpaanga: Takuuk, pinngasunaana. Tikkuagaata tungaanut qiviariallartunga allamut asseqanngilaq soorlu pooqqernertorsuaq tamaani killuutta qulinnguani narsaamaninnguami kaavittoq. Uinngiulanera kisiat tusaavarput. Unillungalu aappannguara pilerpara: Aallaaseqarpunga, uterluta aallaajartoqilara. Taama oqarlunga malugilerpunga kamannermit sajuttuinnanngorlunga. Sanguleraluartunga aappannguarma pilerpaanga: Naagga orneqinagu, iluanngitsorsuaruna, sunaasoq naluarput, aallaasit aallarneq ajulerseqinavaa. Taama oqariarmat ersilersimasoq paaseriarakku aallarsaqqiinnarpunga. Tassa kaaverusaartorsuaq isigiuarparput ungasilliartornitsinni nipaa aanngariartorusaaginnarluni. Suli tassa taamaasiortorsuaq nuunnguaq uiaratsigu tarriinnarparput.